icyo gihe cyose ifasi nasubiye kumukubita ijisho nasubiye kumubona n'umusatsi ariko ikimbabaje si uko ari umusatsi ikimbabaje ni uko atakinyibuka gusa turiko turaba amabonye yicaye ajya ku kabutike kwa kumwana Iva Nana, genda ubwire Marita ko tugiye. Urabona ko hano atameze neza ashobora kugira ingorane. Nutatubona mudutelefone. Sawa, genda umubwire. Sawa. usigaye umeze gute aho urandenganye rero wigira nkaho utambona Mana yarayibutse ushatse kuvuga ko mwahebanye byo kumpeba byo n'ibisanzwe si ibyo gusa ibintu asigaye akora birasiga ubwenge byari ngo yahatswe kwica mama w'umuteri acumita mama wiwe nyine amubyara aya reka izo nkuru zawe nawe ugira niwe gusa najuga ntiyarampakije sinakubwiye ngo kajyaga ko mukava inyuma mu minsi iheze namuciye ko ahantu kwibarabara ariko akora ibintu bitari uko bisa niyarara yaracafuye ariko akinisha ikintu shigishaho none ako karore nawe ishapo none si bisanzwe bisanzwe ubwira ishapo nyashaka yayishapo yatuye niyarara yaboze yatabaguritse atari umuntu bakiyambara mbona ana aguma ayifata arisomagura ubizu ngize ndamwigana amazi ati byiri muri biki nkimubaza yarantabiye ikofi riranzunguriza rina nabi n'umwotsi aca ntangaha aragenda nakubwiye ati kajya gakobwa kava inyuma uguma umwiruka inyuma umushaka wiki mbere aho usanga yarasaze ibyo bintu yirirwa mwumva ari ibintu by'umuntu akomeye nakubesha ibintu akora biboneka ko ari umusazi nibyo kandi natwe ubwacu twarabyiyumviriye turondera umudogiteri yigeze kumubiri azi muhira kugira turabire agisha tubiri araza araduteramura jewe na mama wiwe arasigara aramuganiriza dogiteri aje atubwira ana arakomeye neza nta kibazo n'ikimwagize ahubwo ikibazo afise ni mwebwe mukimuterera mumuhisha ko yiwe muyimuronderere mutayibura nta kindi kintu akeneye arakomeye
turi mu rugamba rwo guhigisha naho ngo yari yarayitaye ko cyo kintu ciyara igitani ni yarangira canka naturi sidire bizogenda umva jewe ibyo bintu bya ushatse wo muva inyuma n'ikitari icyo ngicyo azokizana nubwo muganga yababwiye ko akomeye ariko ntakomeye nkurikije ukuri murabimbarira mureke byanye no mare birebire wowe nakubwiye ngo kava inyuma uraho reka mbisohotse gato uzabona n'izindi ngaruka zitari izo kawe n'akazi kawe ntabwo mba ntabwo so naramukubujije urangashaka reka rero kweli yalikuwa matatizo makali sana, lakini kadri na ujuzi wetu waganga tunajaribu kufanya uchunguzi na hivi tunakwenda kukuta kwamba mgonjwa alikuwa na matatizo ya kichwa. Basi hivyo akapatwa na mshtuko. Ule mshtuko ni wa muda, ila mungepitisha muda wa kumleta hapo hospitalini, huyo mgonjwa wenu angebaki mgonjwa miaka yake yote ya maisha yake. Ila kwa sasa vipimo vinaonyesha kwamba 75% huyo mgonjwa anaelekea kupona. Kwa hiyo tumpongeze sana Mwenyezi Mungu kwa sababu mgonjwa wetu anaendelea vizuri. So unaweza kwenda kumuona, ila msimfanyizie sana fujo kwa sababu bado anahitaji kupumzika. Asante. Dani, eka navyasawa ngaho wanyu. Ubu urarya ugasinzira ukagona ugahirira. Ivyo nagutumye vyarakunaniye. Navyasawa ngaho. Ubu urarya ukajya mugasinzira turi mu vyago. Iva namwiboneye n'amaso yiwanje abiri. Iva aracari muzima. Ugize ngo iki? Ko ari umuzimu rero manuka nawe ukure mu nzira. Birumvikana?
numva ndaryohewe cyane uyu ko muganga yavuze yuko ifasha kubyuka ari mutsima urabanje gutora inda rero ibyo bw'amata habwo reka ntabuke ibinini Mama bye kushushe none nawe nimba turakuye urambuye aho indizindi mama we sinakubwiye ko ndyohewe Ivo wanje shaka kanguke so neza shaka ntubona ko nambaye nyine bye ma Marita, aderesi y'aho hantu wampaye yayumvise kandi hajya ndahatahura neza cyane ariko umutekano ku murango uburinzi bwaho bwifashe gute kuko ku murango sinzi ko bimeze kuhinjira ntabwo uretse ikibazo mfise ana wanje nigera avana na yivu yigera mu ruhande ko ari ikibazo okay ni ukuvuga nimba batavana jewe ni ninjira nzojyaniranya kubera nta ninjiye mba ninjiye ntabwo nasubira inyuma nkora ico nagiye gukora tumva niki kujaniranya ndaguhaye akazi ko kumurira mu nzira yiva ujaniranya nana wanje anangeneye ko bana na Karoli binihuse pana ibintu byo kwicara binihuse genda ukore mu nzira yiva ivyano vyihutse ne kumva ari ikibazo batavana niba ni bya bindi biguma bihekahekanye bitavana ko nendo mbigenze gute nta cyo no kubwira n'ubundi bikundanye birajana reka mbikire rimwe oya babyo nivyo gusa kucerekeye ico kibazo nzoguhinyisha cyo gitondo okay kundarindira telefone yawe iri niyo none wumva urwaye mama nari ku bitaro kuraba yiva kandi nije ndamugwaje jenye ndapfuye sawa basi ndaje Cielo ndakwinginze ucungire umurwayi wanje ikiba telefone turavugana ku telefone sawa genda nyaruke Mama ngo tugende kwa muganga. Ngo mama tugende. Ndaba mama murarente ngo tugende. Numva ushaka iki? Virita ana yashitari mu rugo yaranje rero wihutire ku bitaro ukuru umwanda mu nzira kuri umwanda nyine kwihambura umutwe w'ujya musore abana kumubwira mu kazi ngo kasi ko byagenze ko sinkeneye kubyumva uko nyumva sawa
Ivan. Ivan. Marishimwe. Ivan. Naitwa Sia. Sina wapi. Pinjira katoa. Mama vyuka none reka kukurya.